Oras marihita sa luhut na, tabarade marohan ang pikirata lato mangihon hatan di debata, martangiang mahita. Dami di debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mangaramoti ati-ati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamua karongan sa hapursiyaon, tatangi humma hatan di debata dagay uturpu jamita, di minggu pa sa puluho dung tridatatis, imbere tanggal 2 Agustus tahun 2021. Nadinet siyan buku ni parwirang Jeremia bidu 22, mamuka siyan ayat na parjolo, roli ayat na pasiyahon. So ngonom ma dirok disi. Buti hata ni Jahuba, tuat mahotu bagas ni Raja siya Juda, jala hatahom ma disi hataon. Dohonom mo ma, tangi humma hata ni Jahuba, ali Raja ni Juda, nahudul di atas habangasan ni si Daud. Hodohot akka na posom, dohot na ni Raja Amu, akka na bongot tuaka harbanganon. Buti hata ni Jahuba, raduti hamu mauhum dohot hatiguran. Jala palua hamu na tarsamuni, sa tangan ni halap pangarupa. Jala unang mangarupa hamu, manang mabahig gugu tu halak dagang. Tunatading dilapin, dohot tu na balu. Jala unang durusok kamu, mudar na sumarpipot di kananon. Ay molo diredoti hamu hatauding. Sa arong do masuk tupit-tupit tu ni bagasan Raja akan na marhabangsa di habangsa ni si Daud. Akan na marsihudul di hureta dohot di huda. Nang ibana nang akan na posona dohot na ni Rajaan na. Alay molo sudetangyo kamu akka hataon. Nung nga po lamaruari au tudadikku nin na Jahuba. Ikon gabi halungunan bagason. Ay songonod do hata ni Jahuba, taringok tu bagas ni Raja siya Juda. Giliat doho niya diyaw, alay putsu ni Libanon. Ikon gabi halunguan doho bahinokku, gabi huta akka naso marpangisi. Jala au paderihon do pako, akka solomma pangago mangaloho, garup mardonga sejata, na sida madabahaw ares akka na pinilitmo. Jala manipalhon tu bagasan api. Jala turop bangso mamulus siya labung ni hutaon. Jala didok bi ganup turukan na. Buasa tung songoni bahinon ni Jahuba tu hutaon na sebulun. Jadi dohon na sida ma. Ala na tinedekon na sida pada tu Jahuba di bata na siday. Jala marsoba tu akka di bata siliban uhut mangului na sida. Ido sahat na nagabi tupu jamita. Di minggu pasapuluhon dung trinataris tanggal 2 Agustus tahun 2021 di bagasan topik ni jamita ulahum mauhum dohot hasitongan hamok karongan sahap syaun mangulahun uhum dohot hasitongan iru sada paju nan lehon ni dipata tuganub akana porsia. Dang dia halam mohon dipata gabisi ulah jahaton jolom mana tenopana. Balik sa mangulahon jala makanguluhon uhum do tasitongan. Aleham wakarongan ahama na taida di hasyanganon. Tunggulang dupi halat na biar mangulah hasitongan. Ahado ubahin masa susungoni. Ala adong biar ni ruhana. Gay muro madungan na. Muro panguwan na. Dolan akan ang asin. Tutu mabaduhanin na madok. Isuguro halak sidok na sitong. Ala niya makatidak kung uhum dot hasitongan, tutu boy do gabi di hasugon halak kita. Alay, naik pesongo ni, hasitong na ingotot tado, nakpidi hasugon portibyo kita ala ni hasitongan, taingot ma, arong do di bata na makalomohok kita. Jala, si arong do pe halak, naulo, makasuholi, pabahayanan, ading ganda to lauri. Jadi sa setong na dan nagabi hasada hita ito ang atungan ni hasya nganon molo tahaburjuhon mangulahon na ringkan. Om masada barita na masa tu panuirang Jeremia. Ima sa halak panuirang ni dipata na dipilit di bata udusian burtian di bana. Ito ang atungan ni haposoon na pero di bata papotohon tu ibana. Tadeng tu pajonay. Dimulanay majua do ibana di pajuon di dipata. Alay ala di bataro na bilit jala patuguhon ibana
gay margogo do ibana mangului persuruan di Jehovah. Tung nabora situtudo ulaw ni pamibirang Jeremia, ala iko borhat do ibana mangulahon persuruan ni dibata. Di Jeremia sada ayat 10 di dodong, ida mah ua bakit doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon, lahu mangurati dohot manyapon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan. Disuruh dipataru ibana maritahon hangubau ni roha, tuak harajan di bangso Juda. Dipaingot tu nasida asa marhamubaun, jala di dubah di bana do hamasa ni habuang Babil saliling 70 tahun. Ala ni perdusau ni akaraja ni bangso Juda. Alai dang mandikur dibikin nasida hatani pangwirang Jeremia. Belkesa marroa duaka pangwirang pargagap. Isarana pangwirang hananya nama dok dak tutu hata pangwirangon ni Jeremia. Hola 2 tahun do terbuang bangsui dungi paulahon di Jehovah do musi bangso Juda di Jerusalem. Suang soni nang pangwirang pergagap na margua pangwirang pasur. Pola sanga detakup ibana pangwirang Jeremia. Ala di hata pangwirangon na pinasahana. Alai dia masa dipatado paruhuman tuaka pangwirang pergagapi. Inorhon di barita na susitong na binuan na sida. Hama karongan na hinaholongan di bagasan guhan nito hatta Jesus. Tung macay dugdog yututudo parnyahapan ni pangwirang Jeremia. Dinamaritahon hasitong kani. Ikon gabi hisugo do ibana. Tiadupan ni bangso Juda. Inorhon ni hasitong kani. Tung takas do. Taida dito ang atongan ni puko ni pangwirang Jeremia. Songon dia pakobasyon di pangwirang Jeremia. Marhiti-hiti turpu jamita di obason. Dinasinurun di Jehovah ibana. Borhat mardapot ton raja ni bangsa Juda. Asa ditagih huda sida hata ni Jehovah. Ia hata panirirangon na pinasahat ni pangwirang Jeremia. Ima asa diraduti bangsa Juda uhum duhot hati koran. Dia badalan na buhay patuduhoni. Ima paluahon akan natarsamun. Dang jadi mga rupa manangabahin gugu tu halak dagang. Nataring dilapin dohot tunabalu. Jala dang jadi durusun nasida budar naso marpipot di sadok luati. Omma si paingot tu nasida. Naso jadi ulahon nasida. Asa unang hona uhuman bangsoy. Hamuaka dongan sapor siyaon manggarduti uhung dot hati goran. Ido persuruan tuaka pagonggo meni halak Juda idiobasi. Toto sahali dada holad jujui marlaku persuruni. Ale sahak do tunuaing tuaka panggonggomi di partikia sinuaing nang tu hida sude jolma. Na terjodo hita mangarduti uhum do tati kurang. Manangaha pe ulota di dia pe hita mangula marasongo dia pe hari riotta. Naikon setia do hita maka joncokon uhum dohot hati kurang. Unang maala na mardida buhi, manang ala na mangalui pangumuan, unang maala ni na mangalui jabatan, gabi taulahon akka najat. Molo nga taboto na sala na taulahuli, tatadik kuma, unang be sa ilalap tatoroson. Molo nga taboto jia, unang be tatutun. Naduming kanima taulahod di ngulot taon. Tapawa marohatta. Unang belalapida di bagasan pardusot tay. Busa jodo dangarong jolom mamardida najat na taulahodi. Busa jodo malosa sa halak manabudihon akka pangalahon najat. Alay ingot ma. Arong do di bata na mardida sudi akka na taulahoni. Jala tiare paruhumani. Dapotan uhumado sude colma hobartu parulaudna. Alani i tadi kuma nasa ulaw na jat. Hama karongan sa porsiyaon takas do hatani di bata na pinasaha na tupangwiran Jeremia. Wabuan na malua do bang suisen uhuman mulubu baruhan nasida. Alemo do dang uba nasida na Roma paruhuman na di bata. Ia paruhumani
takas do dedo idaya 5 gabi halongonan ma huta Jerusalem. Di bulanay tung songon huta Gilead do Lebanon do di ida di batak. Acongcongan ni luati. Gilead ima sada huta na napu. Jala Lebanon ima sada huta na uli. Inganan hararuan ni akka hau ares na tarbaritay. Alay hinarohon ni dusay na songon Gilead manang songol Lebanon gabi mubadway bahenon ni Jehovah gabi halongonan. Saluhut akka bangso na barnida gabi longang manasida jala lastar barida ma usudi bangso. Babua masa piak kasaluhut nay hinarohon ni pangalawsion di bangso Juda do. Siala nang marsobba na sida tuwakka di bata sa liban. Hawak kaduangan sa porsyaon turpokon marsuruhita asa morhat mangulahon uhum dohot hasitokan. Tapasiding ma akkawlaon hakiluhon. Marsyaru mahita mangaraduti uhum dohot hatikuran. Mangurupi ak na nadangol asa sonang gulo na sida. Nung atajalo halwaon na siya tuhata Jesus. Yanarhon ni gabisa da pajodwi tuhita lahu marbagi asyasa ni dipata narong dihita. Unang maalan ni narekot dihita gabi tasigay akan narekot didungan. Dagudang dunwaingon mangula akan nasopatot siulaon. Istilah na menghalalkan segala cara. Buha asa sonang ibana na pegabi holsoan dungan na. Sipa si dingot taro pangalangan usong ni. Unang nga biar hita mandok hasetongan tuk pegabi di hasuguhuk kita. Taingot mapanduhan ni Tuhan ta Jesus di Matius 5 ayat 10. Mertua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran ay di nasida do harajaon banua kicange. Hamak karungan sa porsyaon arong dosa da barita mardonga poda nabui gabi turusan itu ang atongan ni habara ni otta lah makatindakon hasitongan asa gabi si paingotod dihita unang ngabiar manang unang gabi serba salah din makatindakon hati kurani. Idok sada sarito ya songonon. Tongon jari Natal lah bococorhon maakada danak. Idok rohanya sahala inatta ba sahala sa taon do tahe songonon. Nang gua pala taba uli berukon berengon yakka natorop dinapacocorhon. Dinarohani inattay. Dungi dibahain inattay ma mar lipstick burunay. Tutu gaya baga datong ida burunay. Ala rabi pirna. Tung macelas doruhani inattay mardida boruna. Nang lambagak inorhoni ala ni namar lipstick. Alay dung dibahil lipstiki gabi dapola mga biburunay na tugarija. Makatay pi dang ulo pi mabiyari ba na so tung gaya mago lipstick na dung sahat di gereja pitor di depoto nakadungan na bibana. Ala nunga macay uli jala tung mace asingi bana siya nasomal. Sudi makadungan ni manukun. Isi mabahay ni. Alay, tang makatay bibana. Hola di dukum ba? Si pata ditudu, si pata dipirhon, akay maalus na to akadungan na. Tang uli bana makatay ng gapala sa kabahata. Ala biyari bana gabi siga lipstick na saha matutik kinawajurhon. Lamay ba na tujulo, rap doho akadungan na. Di bay guru ma buah-buah asa mulai pajocorhon. Siap parjulo, macetakas tu biyon akka hipa jojoro na didok niya kadungan na. Ane saha matudat danak na marlipstiki. Ido ibada dunian hipa jojoron na alay da nga paratakas habigian. Balik sa gabi hira nangugudo bigiyon ibana. Dungi idok guru ne mesti tibana asa diulak kumusi hipa jocoron ne asa takas habigian. Alay tong sarupa dang takas didok ibana. Hinorhon ni tersonggot ma omakna. Ibaga saruhana idok songonon nabuhan waing buruki dang takas habigian suarana. Jadi dapat tu madu julu.
Disukku maburunay. Wasa songoniho. Pasa na gabi takas sumakatayin na. Dungi diturud ada nakima bibirna na mararay. Holan ala na majaga lipstick nedo hape yung nagsesa. Gabidang dobe bibir na ilaw makatay. Ujung na gabi su takas be bikiyon. Hamwa karuangan sa persyaon mekel masubyakan atorobe. Holan ala ni lipstick do gabi saya ngangang tamangan di dada naki. Holan ala na majaga unang gabi siga lipstick na mararay gabi songonima sursar pajocorhon dada naki. Dongan sapor siaon gabi sada turusan dudu hita. Serong do halak na gabi merasa serba salah lama ketidakun hasitongan. Ina rohana mulu huduk salah so huduk pe tong salah. Ujung na maralang-alang ibana. Hape gay menigay rusan hutnay. Unang manyan gay besongoni kita. Ikon arong do habaran iyon. Nakpi ikon gay berkorbak kita alani i. Lama ketidakon hasitongan tutudang namurai. Nabuidu adong na dikorbaton. Ale nakpi songoni ikon hatidakon tado. Ikon pilitot tado. Na domingkani jala ikon tahatidakon. Dongan na kinahulugan di bagasan guar nito hatta Jesus Kristus di partikian na parpudion torok do halak sibuan hata na susitong na di guari di partikian akka hoax law manigay ulan na karungan na law manigay akka ulan ni pangkonggumi isarani akka uluan dito nga tunga ni bangsot taon jojo do di papadoki halak akka hata na sudinggan di paruarua sudi tahi akana masa di partikinon udang do na taida. Toto di baga sa tikyon di paingot tu hita tapa siring ma akka hoax tapa siring ma akka gabus akka hata na so hata akka hata na so dinggan sotong taulahon akka ulahon na mandubo na mga rupa na manigay akka pannguluan yakka do kata solma sotong tabahin hasisiga di guru nyakka joloma nagali joloma nasomarkelok joloma nasusay barisata he naikon si pangurupi du hita akka halak Kristen sotong parsidohot tiaka ulaun naso tingkan alay gabi si tidangnya hasit tonga mahita molo nadinggan tu tahatidak koma unang nga biar hita unang gaya martabuli hita manang paula so taida na taide paula so tabigi na tabigi so tung tabahe songoni mardusa do hita molo tapahohom hasit tong ani manang kay balik-balik panidang yokta taingot ma akan porsyedi Tuhan Yesus akan terpilit jala terjudui gabi sirar ho panodang di hasyakanon songon haroron itu hatta Yesus na buan hasit tong ani songoni depa jo naik konsil honoton yak kana porse asa diragam yak kana masa di depa hita maringanan ahana taulahon di hutan ang dibalian dinahumalia kita suang songoni di tonga-tonga ni huriyay gabi sitidangi hati goram bahita taurupi ma akka nagali akka na pogus tahaulongi magarup akka rokat ta jolma doso derita ita pinabuhi taulahon laho parohon hasunangan dingulu niya karungatta ima taulahon pos marohatta dang marisuang akka nadingkan na taulahon ni dang magopo akka pangorubion dohut ulahon holon ni roha na tapatupa tu akka rungatta solma tu hatta Jesus Kristus ido nagapitiruad di hita alani i manahan mahita sahat di ujung na makatidakon hasit tongari. Alani i, mangasahon gogo dohot bisuk na siyan di bata. Songon panuirang Jeremia. Jala mangihuton parsuruan de hatta Jesus Kristus. Taraduti mauhum dohot hasit tongani. Amin, martayang mahita. Ali Tuhan di bata Jehovah, lehmo tu haming gogo ng bisuk nang habaran yon makatidakon huhut makakuluhon
hati goran, uhum hasitogan, ditunga-tunga ni ngulo namion. Samar sanga puguarmi, jalan berteba akaran Rusia di guarbu nasun badia. Mari hiti-hiti guardia nakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo matang yang namion. Amin.